Okay, so seo mír 8.4. Cothromóid chearnach a dhéanamh mátá a fréamhacha agat. So leis an ceist seo tá na freagraí agin agus caithfimid dul drima arás. Sa féach tá isigin go bhfuil an áit a bualann an cuair seo an exais ná 2 agus 4. So bhímar ag fécint cuairtha GeoGebra agus bhímar ag fécint. Okay, bhímar ag irigáil amach cén áit a bualann siad an exais. So bhíoh sé sin mar ar freagra agus bhímar ag déanamh check ar sin le GeoGebra. Rinnemar an algébar leis ag úsad an formula nó factorú agus an sin rinnemar check leis ag cruéisteach i GeoGebra agus ag déanamh check an raibh match againn lenar dá freagra. So an seo táid ag tosnú leis na freagraí. So táid ag tosnú leis na fréamhacha, the roots of the equation. So sa cás sa ceist a hain mar hampla, tá is againn go bhfuil mar hampla sé seo an x as, is é seo an y as, so tá sé sin garbh go leor, agus aber gur béis sin hain 2, 3, 4, 5. So seo 2 agus seo 4. So tá is againn go bualann an cuair seo an x as ag an áit na 2 agus 4. Okay. So tá is féidir lein comá Cothromóid a bheith a bualann cuair bheith a bualann an x leis sa slí seo. So ein ceann a raibh sin tá siad ceart go leor. Okay, ein ceann den na cuair sin atá againn beag an freagra céine an Cothromóid céine againn. Tá cúisna simúla láige sin, but níl me caníd sin lua. So just inniu táid chun smaoinemh méallar an céad cuair atá againn bualann sin x as an áit bhfuil x corm le 2 agus x corm le 4. So má tá x corm le 2 agus x corm le 4 againn, an sin is féidir lein lúda 2 a chuir le gach taobh an seo agus x lúda 2 corm le 9 ará. Bud céine an seo chuir lúda 4 le gach taobh agus fáin tú x lúda 4 corm le 9. So inis tá an dárad seo na gá factóí x lúda 2 corm le 9 agus x lúda 4 corm le 9. So má tá an dá cín corm le 9 is féidir lein ará go bhfuil x lúda 2 fá x lúda 4 chuna bheith corm le 9. So sin é or freagra. Inis tá Cothromóid againn, okay, so we have cuair Cothromóid an seo. Sin é an rud a déanann Cothromóid as an rud. Okay, so tá Cothromóid againn déanta amach as an dá fréamh. So sin é or freagra. Okay, an Cothromóid chearnach. Now, bhil am seiclí ina bhir sin, tá mé chun x lúda 2 fá x lúda 4 a chuiristeach i GeoGebra. So, seo é. So start calculator, click all in leis an móda, an seo an symbol seo. Agus bracket x lúda 2, bracket x lúda 4, agus ní gád am corm le 9 a chuiristeach, just caith mé é sin scríomh enter mas malad, but feic an seo, tá sé tar éis an cuair seo thuirtam agus feic tá an dá fréamh ag an áit 2 agus 4. Okay? So is é sin má freagra. Na má dúirt siad scríomh é sa forum ax chearnatha móda bx móda c corm le 9. Well, sin rud de friúil. Agus ní fécinn sé sin cosúil leis an rud atá againn. Faoi láthair tá gá factóir againn. So an rud a gaid dhéanamh an sin, má dearann siad scríomh é sa forum seo, caithfimid an bosca úsáid. So scríomh an bosca, scríomh x lúda 2 fá x lúda 4, x sin x chearnatha, lúda 2 fá x sin lúda 2x, x fá lúda 4 sin lúda 4x,
Lúda dó fá lúda cahar is móda ocht. So tuan fragra x chearnach lúda dó x lúda cahar x móda ocht. Agus is é sin x chearnach, so lúda dó x lúda cahar x. Go thomláin tá lúda sé x again. Agus de bhórgur termí éagsúla iad an x chearnach an lúda sé x agus an móda ocht. Níl aon slí eile gur féidirling éidir a scríomh níos simplí, so is é sin ó freagra, agus tá sé sin scríte sa firm termín x chearnach, termín x, terma tarseach. So be ceartam é a scríomh agus bhí Cothromóid bhí sé sin comla so bhí sé sin comla bhí sé seo comla agus tá sé scríomh sa firm é seo comla So tá trí terma again, an terma x chearnach, an termín x agus an tarseach. Agus mas féidirling check in over GeoGebra x chearnach lúda sé x móda ocht. So an seo x chearnach lúda sé x lúda sé x móda ocht. That's it. Agus formar an cór céine is a formar an seo. A búla leis an x-as ag dó agus cahar. Seo é an is fuinte. This is the minimum point. An is fuinte. Tharlóg sé sin. Beg sé sin áhéanamh again sa níos déine sa tríomh bliain. Okay. So sin é mar freagra le haig Ceist agus sin conas Cothromóid chearnach a dhéanamh mátá a fréamhacha